खुरुमजरी ngasi channel asibu yengbiriba aigi nuksijaraba kanglaicha channel singbu romeo nei kokna khurumjari adom yengbiriba channel se romete youtube channel ni ngasi adom midamakta video amu purga lakjare video si yamna interest hoigani haina kanjai magic ne aidi dum magic ko video ma thagat chabnina ado magic se aina hana tawraga uchage ado loira matungda manungi ba secretary ado mayam dong mai dum sagada video ni aduna mayam hobudagi loy fau yang biwa skip tawiganu aduga mayam da request tang tawjage ngasi no ni biwa sinau sing obiragadi aigi channel sibu subscribe bell icon number kawiganu adum chu mathangi thagal ko video khudinga adum notification la lakna bidama adadi mayam video adu yeminarsi mayam adadi magic to hojarage se laire paisa lupa paisa ge technique se ni tawjage je chani chapi asatpani si paisa ji aina seda kacharage sagi paisa do mayam katin chap chat khare ba katin chap khare soidana ado ai si paisa pamu re ba ado ai si paisa je magic to ga samjal lage ba katin chap chat khare paisa ne si chatla ro ba ado mayam si ai mantra to samage ko si atai da kamta yaude ko atai ya da marak ta sagai ba khotpa kam yaude adom sigi haiba katin sapkhiba je khatane ba adom mayam ju sumaina si condition de chapkhiba lergadi ko adom aingon da pobiro ai samjage hadi atopa paisa sagai baga sagai da baga ona ba kandadi lupa 50% mangna bane ba aingon di 100% adum phangni mayam adum lakpi ko adum samjage siem bio mayam ai si thupchan jarage tapna tawjage mayam adum munne bio thupchan jarage aidi khara tapkale paisa sambaje kona mayam yam thuba budi lerangani aidi khara tapkale paisa sambaje to mara ona le se se to mayam mara ona le mai samje do chatlani de siodi ko chatlani yong siodi chatpa jare siodi chatlani sini mayam ai trick se do mayam paisa sagai lergadi kawbinu comment da jo habiramo paisa sagai lergadi edum samjage 100% adum nobi ba yani sini mayam ai ngasi tung secret adu mayam amu ken nasi sini mayam paisa sagai bodo to si children bank of india aibane to kaino nate whatsapp paisa nate si je mayam kana sagai ge paisa samya pote ai whatsapp paisa ai sungti sagai ro magic panam hai raju panatrick hai raju whatsapp paisa ai sungti sin never ai sungti sagai ro chat paisa ni sagai ja chat paisa sagai de aduga chat paisa sagai adu ngasai aina samba hai adu mayam adu chat paisa ni ko samdoi ja chat paisa de sambai te silai de mayam sumana thupchan jabani si je thupchala kanda sigi maning da lotcha bani si to sumaina sigi maning de lotcha bani adu lot pa kanda sumaina paman lot pani sumaina paman lot la kanda ina mayam da khut ani pa sunga de khut amam ka ut ka dan sumaina sidam singa pan sonam purak pa sumaina pura sung jam khut sang utpa de sumaina toroga sing puraga sing utpa mayam do samba kanda si ji sumaina si thupchan de ani sumaina thupchan de mayam thupchala si mukka sumaina thupchala kan sigi thupak pa de si paisa sang makha onthokharni sumaina onthokharni aduga sim lothorakpani ngasai gi amadu do amaje dum lot ka dam yang sumaina sim lothorakpani aduga si jom ngasai gi khutse ahang manaba sinau paiba sing utpa sing utpa sing yang paisa sagai ba samba mayam gi sagai ba samgadab leibiro lairgadi ubiro masini mayam loy fo yang bigidang ta dum haini altam thaka chari ngasi ai trick ase kitang bu mai bobirgadi mayam kawbigan wa ai subscribe tawbiba aduga share tawbiyo like tawbiyo mathangi video ngai minarse mathangi video yodi bogi damakta di mayam digi kaina na ba thang lojari kanglai pak na yai phari